Verbo prendere, presente indicativo. Je prends. Vedete come sempre, sopra come si scrive, sotto come si pronuncia e ora la traduzione. Io prendo. Tu prends. Tu prendi. Il prende. Lui prende. Elle prende. Lei prende. Nous prenons. Noi prendiamo. Vous prenez. Voi prendete. Ils prennent. Loro prendono. Elles prennent. Loro, femminile, prendono. Ripetiamo. Je prends. Tu prends. Il prend. Elle prend. Nous prenons. Vous prenez. Ils prennent. Elles prennent. Ancora una volta. Je prends. Tu prends. Il prend. Elle prend. Nous prenons. Nous prenons. Vous prenez. Ils prennent. Elles prennent. Ora verifichiamo. Ora verifichiamo quello che vi ricordate. Ripetete voi il verbo prendere e dite anche la traduzione italiana mentre le voci si coloreranno sullo schermo. Togliete l'audio durante lo svolgimento dell'esercizio. Je prends. Io prendo. Tu prendi. Tu prendi. Il prend. Lui prende. Elle prend. Elle prend. Elle prende. Il prend. Lui prend. Il prend. Lui prend. Nous prenons. Nous prenons. Noi prendiamo. Je prends. Io prendo. Il prend. Loro. Maschi prend. Loro.